بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. Дала вайна еш цӀена ший дӀадойла, везан Дела. 500 шо хьалха ваьхна цхьа Ӏелам саго, Шамсуддин ас-Сафири, ШафиӀи мазхӀабехь волуша, баккха Ӏелам нах хилла цхьа Ӏелам саг ву шен заманахь. Ал-Маджалисул ВаӀзийя бохуш жайна язйина цо, Делан элчан, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан къамелан маьӀна хьадоссуша, цхьадолу хьадисашна шархь деш. Именно Сахьихул Бухари жайна чуьра хьадаьлла долу хьадисашна. Жайнахьа Дарул Кутубил Ӏилмийя боху издательство печатать дина, издательствехьа шолгӀа мужаллад чохь, шолгӀа том чохьа, 331 страница. 331-гӀа хуьлу кхуза, оцу чохьа, оцу меттехь кхиболу Ӏелам нахера цхьа накъал яло кху къамел даба шайх имам Бурхануддин бохуш, мухьаддисера. Цо элира олий, именно элчан, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан реликвеш, цуьнан асараш хьокъехь дина къамел ду хӀара, ладугӀуш вежарий. «Зуртул асара мираран», элира боху цо. Ша Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асараш йолчу ма-зуьттаза шортта зиярташ дира ша аьлла. Цуьнан реликвеш ю элчан, Делан салам хуьлда цунна. «Ва раайту фихи», цу метте ша зиярт дан ваханчу хенахь шена гира боху, «къитӀатан мин хазихил Ӏаназа». Цхьа иштта Ӏасах тара йолчу иштта цхьа дечиг яра аьлла хьахийна жайнахь элчан, Делан салам хуьлда цунна, тӀе а товш цо лелош шеца. Цу тӀера цхьа дакъа гира шена боху, и цхьа беркат гира шена. Делан элча, Делан салам, цу шен дегӀаца, цу шен даим шеца лелош хилла. «Ва маӀахул мирвад аллази кана яктахьилу бихи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам», боху. Иштта, суьрма хьокхуш шайна лелош йолу дечиг, иза яра цигахь боху Ӏуьллуш. Иза реликвеш юккъехь ларъеш. «Вал михсаф», боху, иштта михсаф яра, иза иштта, мача хӀуманца кегий Ӏуьргаш дохуш цхьа иштта инструмент ю иза цхьа. «Ва къитӀа минал къасӀа», боху, иштта кеда тӀера цо лелош хилла долу, кад, цхьа хедар цу тӀера цхьа дакъа дара боху Ӏуьллуш. «Ва минкъашан сагӀиран», тоже цхьа оьрсийн маттахь пинцет хӀума олу, и санна цхьа кӀезиг кегий хӀуманаш хьайогӀуш лелош йолу, и гӀирс а, иза а, и хӀума яра боху цига Ӏуьллуш. «Ва кааннаху ли ихраджи шшавки минар риджли ва гӀайриха», как будто иштта кога иштта баӀ хӀума яхча, кӀахцалг дахча, масална, иза хьадаккха лелош елахь, я кхин балхана лелош хилахь, лелош хир боху кху. Къала, тӀаккха элира боху цо: «Вактахьалту бил мирвад». Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо шен лераме сийлахь бӀаьрг юкъа юьллуш йолу и дечиг со каьцна суьрмах дӀасахьокхуш. Вот и хьаэцна цуьнца суьрма хьаькхира ша боху цо. «Ва шарибту мин маин вудиӀат фихил къитӀату минал Ӏаназа», аьлла. Иштта и дечиг элчан, Делан салам, Ӏаса лелош хилла йолу, Ӏасал Ӏадатехь хуьлуш йолу Ӏасал лекха ю и Ӏаназа бохуш йолу и хӀума. Амма иштта копьё санна йолу хӀума йолу, цул лоха ю иза иштта. Оцу цу тӀера цхьа дакъа дац цигахь хилла долу. И чу йиллина йолу, хи чу йиллина хилла иза бертан, и хи а мелира ша боху. Иштта беркаташ гина кхунна, а цхьадолчарах гар сова дӀахьакха валкхийна, шен дегӀа тӀе хьакхийна, чу йиллина тӀе хи мала. Вай шуна уьш хӀинца а бусалба наха, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лелош долу и хӀуманаш, элча, Делан салам хуьлда цунна, реликвеш, элчан мас гуш, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дӀахьакхалуш, тӀаккха и ма хуьлу и шайн хӀусаме кхачийта гӀерташ. ТӀаккха и буйна кхаьчча дерриг доӀа дан гӀерташ лелийна долу хӀуманаш, хьалха хилла болу бусалба наха лелийна хӀуманаш ду уьш. Вайла чӀогӀа ца хилла, вайла алсам ца хилла уьш. Акха балха тӀехь ледара хилла бац уьш. И шадерг хьадийцинчул тӀаьхьа аьлла кху Ӏелам саго: «فهنيئا لمن رأى آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم متبركا به», боху. ма эхьна хилла-кх, ма дикане кхаьчна-кх, ма декъала хилла-кх боху цо, Делан элчан асар гина волу саг, цуьнан асар гина волу саг, ма чӀогӀа декъала хилла-кх иза. Боккха дика болх бу цуьнан кхаьчнарг боху. متبركا به, цуьнан асаршах беркат а оьцуш. فإن, боху цо, баккъала а, من رآها, и Делан элчан асарш гина волу саг, я цу юкъера цхьа асар гина волу сага, فكأنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم, баккъала а иза ша Делан элча гина санна ма ву иза аьлла. Элчан асарш гара, и элча гар санна ма ду иза, то есть цух тера ма ду иза, боху цо. Хьажа хӀоккхул чӀогӀа дезий, доккхий, беркатий, тӀаккха хьахийна ду-кх Ӏеламнаха жайнахь и болх. Иштта деза дуьхьал дийцина долу хӀумане Дала кхачийна-кх вай, бусалба нах, аса балха ирча кхаьчнарг. Дала иштта дуьхьал элчан беркатах гена ма дохий вай, صلى الله عليه وسلم. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, везанчарах, цунна дуьхьал, цуьнан суннатна тӀаьхьадезанчарах, цуьнан некъ, цуьнан дин ларйинчарах дойла вай, цуьнан асаршах беркат эцначарах дойла вай, везан Дела. والحمد لله رب العالمين.